Ama suwa ama llulla ama qilla ama llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik jueves 12 jueves 12 junio killa mallay mama junio killapas ña chawpi killaykamuchkanña paqarin minchallaña chaymantaqa junio killapas waqtaykurunqaña julio killaña chayamunqa mes patrio wawqillaykuna panchallaykuna. Lluqsiykamuchkanchik riki kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama chaynataq frecuencia 100.5 y 89.7 FM de Radio Agricultura de Vinchos y Cegelambras wawqillaykuna pallaykuna cualquier momento FM man riki yaykuchkasunchik. Pero kunan riki qallachkasunchikña willakuyninchikta cualquier momento riki FM señalninchikta captaykullanqa. Chayna wawqillaykuna pallaykuna rimakuykullay qamkunapaq riki punta qallariypiqa 8:05 de la noche kunanqa puntual lluqsiykamullachkanchik puntual ima lluqsimunanchikta a veces siempre a veces imachakunapas demorachiwanchik. Saluditos para Fernando Guamán, para Augusto Robles, Elizabeth Rojas Ore, chaynataq Flora Espinosa, chaynataq riki santoykunapaq onomástico a los amigos, a todos los amigos, wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kaypi kachkan huk aviso, a ver, imananta kay aviso, avisonchikta naykusunchik. Bien, aquí dice mentira, pero por verificar, no sé, imakunata churamunpas kaypi. Contenido falso nintaq kaypiqa, pero a ver. La 11. 11 te hay cuenta. Perfil tiene algunos problemas, no sé, ima problema kachkan kay perfil. A ver, imatataq chay churaykamunku, no sé, a veces siempre riki kay derechos de autor nisqanta foto, video chayta riki a veces observakunku riki. Bien, chaynaqa riki willakuykunamanña wawqillaykuna panichallaykuna willakuykunamanña yaykullasunchik ya yachankichikña cortes de agua yakutan cortamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna Kikapata lawmanta chaynaq Cabrapata lawmanta. Lunesmanta kaqlla qallarinqa chay cortekuna lunesmanta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces lunesta kaqlla ñawinchachkasunchik mayqin zonakunas afectasqa kanqa hasta jueves, lunes, martes, miércoles, jueves allichachkanku, limpiachkanku, mayllachkanku riki quchata chay tubokunata chay kachkan quchachakuna riki chay reservorios secundarios nisqan bombakuna chaykunatas limpiachkanku allinmi allinmi limpiachaykuchunku imaynanpi porque a veces oxidasqañapas kachkan chay llapa llavikuna ñapas junchunpas tiyarunñapas chay pozokunamanpas kaynapi kachkanku kay Pueblo Libre chaypi altunpi kachkan chaqay qucha riki chay bombeanku riki chay juntachispañataq urayninman kacharimunku yakuta chaynakuna kan riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chayñataq riki chaynallataq Huancavelicapi mallay mama chirichus Huancavelicapi llaki hapikurun riki imaynanpi manaqqa Ayacuchopiqa kanraqchu pero Huancavelicapis ña llaki kachkanña porque kay pasakusqanwan riki warmachas 3 watachayuq wañuchakun riki 3 watachayuqña mana sunsuchachu purichaqña rimachaqña chay neumonía nisqanwan kay chiriwan wawqillaykuna pallaykuna kay nishu chiri kachkan a veces tayta mamakuna mana riki warmakunata imam urapichu maytunchik kunanqa chakra lawkunapiqa kanmiki maytunanchikpaq warmachakunapaqa chaninachanku pasñachakunapaqpas kanmiki chay pañuletachakuna riki chaychawanmiki maytuchaykuna riki sinqachankunata kunkachankunata riki ama kay neumonía nisqan hapirunanpaq mana chayllachu sino raktachata riki pachaykachina a veces mana ma riki llamkaypi ima ruraypipas warmakuna chapalearunpas yakupipas Kaypiqa tayta mama riki huchayuq, tayta mama sumaqta waqaychanqa hinaptinqa chay warmachakuna manam unqunqachu. Pero manachum allinta maytuchaykunki, cuidaykunki, ya chaypi unqunqamiki warmakuna, wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces kay chiri ña kay Huancavelicapi apakunña warmata, haykapi kay Ayacuchopi apakunqa, porque watan watanmi kay chiriqa riki warmachakunata apakun, qipikun, chaynataq riki machu payanchikkunatapas riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Kimsa watachayuqlla kay provincia Acobamba nisqanpi riki kay sachakuyqa pasakurun Acobamba lawpi, chaysi riki mandaykullasqaku kay centro de salud nisqanman, chaypi riki atendillarqaku, pero kay unquysi riki wawqillaykuna, pallaykuna, pulmonchallanta tukurusqa riki. Chay neumonía, chay uhu chaykunaqa pulmonman yaykuruspami pulmonta lliw tuquparun. Hinaptinmiki a veces manaña samatiankiñachu, oxígeno nisqa manaña cuerpoykiman yaykunñachu. Kaypi nin 70% pulmón comprometido, mamallay mama, pulmón riki nishuta unqururqa. Chay salvarunmankuraq karqa, pero manaya riki atendinku terminonpichu, chaynapimi kay warma wañukun riki. Chaymi nichkan riki tayta mamakuna, a ver kay tukullaykachishunchik kay bullerunchikta tukuy. Chaymi tayta mamakuna yachankichikña, yachankichikña warmanchikkunata, chay machupayanchikkunata waqaychaychik riki. Kunanpaq nishu chirikuna yaykuykamuchkan nichkanku riki, nishu chirikuna yaykuykamuchkan kay polo sur nisqanmanta riki, chiri wayrachakuna hamuchkan y nichkanku riki, kunan punchawmanta, kunan tutas masta qasamunqa, paqarin minchakamas masta qasa tiyamunqa y chaymi niwachkanchik riki waqaychaychikyá warmakunata, principalmente pichqa watanmanta urayman, pichqa watanmanta urayman warmachakuna riki atendinallaraq riki, sas atendinallaraq riki, mientras chay pichqa watanchaman naychanmanqa chirichaptinpa riki, chiriwachkanmi willachakunña riki, maskanqa qunichataña riki, mientras sunsuchakunaqa chiri kasqan, quni kasqan, imayna kasqanpas mana riki cuentata quchakunkuraqchu, waqaylla waqanku imapas kaptinqa riki. Y chaynataq machu payachanchikkunatapas igual waqaychananchik, kay programata uyachkankichik qamkuna ya waqaychakuychik siempre kay chirikunamanta. Chayñataq riki chaynallataq kay congreso nisqanpi, bueno, kunanqa política nisqanmanta anchata rimarisunchik wawqillaykuna, pallaykuna. Kay congreso nisqanpi riki aprobaykunku, namanña rinan karqa nirqaykichik, rinan karqa referendumman. Hinaptinmiki kaqlla riki reconsideración nisqanta firmaykunku, mañakurunku, hinaptin riki yaqa yaqa casi la mitad riki, yaqa casi la mitad riki votaykunku, kaqay 69 votos a favor de reconsideración. Entonces reconsideraykunku wawqillaykuna, panchallaykuna, hinaspa nichkanku kaqllam riki votanqaku kay gobernador chaynataq alcaldekuna reeleccionman rinankupaq nispa riki. Entonces cualquier momento riki kay votaykullanqaku, hinaptin ya rinqaku chay reelección nisqanman riki. Ojalá ama qispirunmanchu porque a veces kay reeleccionman nispam a veces alcaldekuna manaña allintañachu llamkan riki, llapa chay presupuestokunatam destinaykunku chay campañankupaqña riki. Incluso yanapaspallapas, huk kastanta yanapaspallapas chayta ruranku riki, y peor reeleccionman rispaqa astawanña riki. Entonces hayka kutitañach kay asuntuta tupankupas y mana riki congreso chay de una vez archivaykuspa mana riki chayllapichu takyaykun, astawanqa cada rato, astawanqa cada rato riki wawqillaykuna, pallaykuna, chay congresistakuna mañachkanku riki, seguramente alcaldekunamanta waykikunamanta chaskiykun roleskunata, qullqikunata, porque atipakurqakun kay justamente kay leypaq riki, qullqita pagasqaku riki, 300, 200 mil soles chaynata apakuykuspas congresistakunata riki ruegapayasqaku votaykapuwaykuyá chay leyniykuta nispa riki wawqillaykuna, pallaykuna, chay gobernador regionalkuna, wakin alcaldekuna. Hayka alcaldetaq hayka gobernadortaq kan wawqillaykuna, pallaykuna, chaykuna riki rantichkan kay leytaq prácticamente hinalla suwakunankupaq riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chay votoman yaykuptinkuña kaymanta masta rimasunchik lograrunqakuchu imaynaya, ojalá ama lograrunmankuchu, porque paykuna imaynatapas lograypichkanku chay reconciliación nisqanman yaykurunku manaña referendumman rinanpaq riki amañam chay reconciliacionkuna kanmanñachu wawqillaykuna pallaykuna de frente referendumman rinman kayna leykunaqa riki wawqichallay panichallay. Chaynallataq riki chaynallataq kunan punchaw kay Premier Arana llapa ministrontinkuna voto de confianza mañakuq rirqa riki Congreso de la Repúblicata y Congresopi a pesar nirqaku ñam voto hayparunña mana reconsideracionqa kanqachu nispa, pero chaqay reconsideracionta mejor dicho kay voto de confianzata ña chaqay quykullanku kay gabinete Arana nisqanman kunan Arana riki tiyaykullanqa hinaspa kamachikunqa riki ña primer trabajo kachkanña Aranapaqqa tayta PPK wan riki chay PPK man chayaspaña chaypanta rimasunchik. Entonces kaqay con gabinete Arana riki llamkaykullanqa imaynatan congresistakunata nirun señores congresistas kay estabilidad nisqantaya riki maskasunchikqa mana votota quwaptikichikqa mana kanqachu estabilidad demorasunchik nispa chay cuentowan riki wawqillaykuna panchallaykuna y mana chayllachu sino achkakunata riki prometekurun riki prometekurun achka ruraykunata cumplinqachu imaynaya mana cumplintin cumplitinpas ñamiki chay voto de confianza kachkanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay yachasqanchik hina kay derecha casta Fujimorimanta qallaykuspa wakiqkuna nin riki izquierdapa partidonmi chay Perú Libremi kay presidentetaq churaykun aguantaychikyá nispa riki mana chayllachu sino izquierdakunam gobernawachkanchik nispa a veces limpiakunku hasta runankunapas ninku Castillopa runanmi que Perú Librekunami que kay mama Boluartepas chaymi gobernachkan nispa, pero kay votos voto qusqankupi qawanchik riki pikunataq quchkan si bien es cierto kay lápiz riki chaqrukuykun kay Fuerza Popularwan hinaspa brazo brazoña puriykuchkanku kuska kuskaña riki wawqillaykuna pallaykuna, pero primero primero kaq Fuerza Popular Fuerza Popular, Podemos, Renovación, Avanza País, chaynataq riki kay Acuñapa partidon y Pala chaychakuna y Somos Perú. Chay riqsisqa partidokuna kay rimamusqaykuna chaykunam partidos de la derecha. Y paykunamiki hapichkanku kay gobiernotaqa manamiki izquierdista kaspachu, supuesto izquierdista yanqa rimaylla chay izquierda derechapas wawqillaykuna pallaykuna. Mana chaychu porque paykuna limpiakun riki izquierda gobernachkan izquierdapam nispa riki chaywan limpiakunku paykuna, pero izquierda kaptinqa huk chuy paykuna riki chaqrukunman manachik votanmanchu, entonces izquierdakuna chiki manteninman riki may kaypi izquierdakunapa votonqa kanchu wawqillaykuna pallaykuna kachkanchusmi kaypi ima sutiyuqkuna kay partidokuna kachkan paykuna votaykusqakutaq riki chayñataq nisunchik kay Tacuri, Germán Tacuri wawqillaykuna panchallaykuna kay congresista por Ayacucho total con llaqtapa contra llampiña a pesar que kay Ayacuchopi achkatañam anyanku hasta qarqunku astawan chayña chaywanchusmi astawanña kay wiraquchaqa llaqtata chiqnispa chiqniwaspanchik contrallapiña votachkanpas paypas igual votaykurun chay voto de confianzata quykun kay gabinete Arana nisqan wawqillaykuna pallaykuna chay tayta chay Amauta chay tayta Amauta hinallaraqmi pay payqa lapizmi kachkani nin, pero manañataq ni lapizñachu si bloque magisterial nisqañam payqa riki bloque magisterial. Entonces chay Amautakunapas chay votaykunku riki kay gabinete Arana nisqan nisqanpaq riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Si bien es cierto kaypi El Búho nisqan riki huk análisista ruwaykamunku hinaspa riki nin la derecha culpa a la izquierda por Dina Boluarte, pero la derecha vota por su primer ministro nispa riki para mantener el gobierno nispa chaynampata chay analisista kay Bu allinta churaykaramun chaqchuykaramun, pero mana chaychu riki kay política Simplemente hasta enemigoykiwanpas politicapiqa watanakunki. Chiqap chayqa wawqillaykuna asinapaq tiempo ñuqa en vez de rabiar mejor asirukusaqña. Asikuymi allinqa yanqa rabianamantaqa. Entonces kay politicapiqa hasta Satanaswanpas aunque chaynanpata pampachaykullay rimarullasaq chay pacto nisqanta rurankim con tal que chay atiypi tiyakunaykirayku munasqayki qispinanrayku wawqillaykuna pallaykuna hasta enemigoykiwanpas tiyarunkim quizás campañapi o temapi karqanki chiqninakuspa payqa kaynam paypas kaynam paypas kaynam chaynata riki pero chaymantaqa a ver ya kayta kayta ruwasunchik iskayninchikmanta qam yanapawanki ñuqa yanapasayki ya chaypam chay sutin pacto político riki chaytam justamente kay Perú Librekuna ruraykun riki wawqillaykuna pallaykuna chaymanta chay bloque magisterial nisqanpas riki yanqa chay bloque magisterial lapizchamanta rakikunpas riki achka achka lápiz kachkasqa aschallaña 11chakullaña kachkan. Entonces lapizchakuna chaqay kunanqa kay Keiko partidowan kuskanchakurun hasta más watasqaraq kakuchkanpas pero kay politicapi imakunapas logranallankupaqya pero incluso chaqay jefenku Cerrón patapas chay delitunkunata anulaykachinkuña pero disimuladolla huk lawchanta richkantaq riki hinalla watuchamusunchik maskamusunchik inhabilitasunchik nispa chay disimuladolla huk waqtachantaqa richkantaq chaynakuna riki cuchillowanqa qipankumantaq tuqpinakuchkankutaq ñawpaqninpiqa abrazanakuspanku ya yanapasayki kay votopi yanapaykuway kaypi yanapaykuway chaynata ruwachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Total kay politiconchikkuna manañam uyanpi kanñachu yawarninku manañam paykunapa pinqakuyninku kanñachu total qara uya rikurikurunku wawqichallaykuna panchallaykuna paykunaqa piensanku wayqallankupiña manañam hukpiqa piensankuñachu. Bien, más rimarisun wawqillaykuna pallaykuna masta rimarisunchik. Chaynallataq kay tayta Rafael López Aliaga nichkan riki ñuqa anchurikuykusaq pinsachakuykunaypaq nispa riki imatas chay pinsanqa wawqillaykuna paykuna pinsanqa pay sapanpi piwanña chay tantanakunqapas conciencianwanchu piwanña imapaq astawanqa como candidato rinanpaq riki como limeñokunata engañaron ni cumplichkanchu limeñokunata engañaron riki como Aliagaqa riki apu qullqisapa limeñokuna niriki como Aliaga qullqisapa yanapawasunchik riki todos vamos tener plata nispa votaykullanku hinaspa huk rimaypas riki paypa rimaynin rikurirqa Lima potencia mundial may kunankama potencia mundial kanchu Lima ni chay laqla trenllatapas apamuyta atichkanchu hasta qullqitapas chaypi tukukun tanto tantota chaymanta hasta denunciasqa kachkan llapa chay regidorkunapas chay qullqita yanqachasqakumanta yanqachasqankumanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunan llaqta runata engañayta munachkan seguramente pay análisista ruwanqa riki hinaspa riki piensanqa riki claro payta paypa runankuna kachkanman huk iskay riki siempre kachkan hinaspa piensanqa riki llapa runa kuyawan nispa riki quizás hasta Keikowanpas alianzata ruwarun ñuqamanña votaykuwaychik hinaptin riki gobernasunchik qamkunapin kuska nispa pero Aliagaqa achka kutitañam Keikotaqa qipanchan así que Keiko kaspaq Aliagapiq confiakuymanchu incluso contrankunapipas achka kutitañam rimakachan ñuqatam kuyawankuq Keikotaqa chiqninmi nispakuna entonces no sé imaynataya evaluación ruranqakupas pero kay ñaq punta rimayniypi hinapas hasta wayqaykiman o kikikipa beneficioykiwanqa hasta chay satanasmanpas rantikunkum almankuta riki wawqillaykuna uyarqankichikchu chay rimayta ñuqa uyarqani desde sunsu kasqaymanta warma kasqaymanta hasta chay pacto con el diablo ninku misti rimaypi chaykunatapas ruranku con tal que paykuna chay ruwaqninkuna imapas lograrunankurayku riki hasta almankutapas rantikunku ninku riki con tal que chay propósito objetivo nisqan chay logranankupaq riki. Entonces yaqa chaynapiñan kachkanchik prácticamente kunan kay politicanchikpi, pero amaya chaywanchu ñuqanchik hukmanyasunchik, rabiasunchik, ¿no? Kaykunata yachananchik imapaq hamuq eleccionkunapi ama votonchikta qunanchikpaq. Kayna runakunata chinkachinanchikpaq. Wakiqkuna riki, si bien cierto riki, iman pasakun kay Perú suyunchikpi, a veces chay encuestas nisqankunan malograwanchik riki, encuestakunatam riki falsokunata churaykamunku, paymi puntachkan, paymi qhipachanta qatichkan, paychusmi churarunqa, paymi riki allinta churachkan kay runan nispa riki, a veces chay runakunapas kunanqa chay inteligencia artificialwanqa facillañam rurayku, amañam creenkichikñachu kunan inteligencia artificial kakuchkan, yaqa chiqap chiqap ñapas ñapasllataña imakunatapas ruramuchkan, qamkunaq creechkankichikñapas chaykunata, inteligencia artificial kunanqa llullakunata mana kaqkunata chiqapchamun, mana llullallatachu sino mana kaqkunata rikurichimuchkan chay inteligencia artificial yaqa kaqllataña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayña seguramente kunan kanja wawqillaykuna pallaykuna y qullqisapankuna riki chay masta utilizanqa chay inteligencia artificial chaykunata llapa runata engañananpaq riki. Chaymi puntamanta kaykunata yachananchik wawqillaykuna pallaykuna ama engañachikunanchikpaq. Chaymi kay programas políticos nisqankunata siempre uyarinaykichik. Imapaqtaq kay programakuna manam rabiachinaypaqchu, manam kuti kutirispa paykunamanta yanqa pisipachinaychu riki aw. Ya politicamantañam qallaykunqaqa mejor pasakusaqña nispa nichkankichik, manas yachanaykichik kay willakuykunata imapaq wakiqkunamanpas ninaykichikpa chay conciencia nisqan kananpaq. Porque mana chayqa mana kaykunata yachankichikchu hinaspaqa iman pasarunsunkichik, engañarachikunkichikmi primero chay encuestadorakunawan. Paymi que ganachkan votoyta ri ganadorman quykusaq nisparaq, hasta ñuqapas chaynakuna ruraq kani, pero kunankunaqa manañaya, kunan desde pensamientonchik kasqanmantaq manaña, pero puntakunata ñuqapas chaynaqya kani, hinatinqa chayqa wakiqkunapas chaynaqkuya, siempre runa masinchikkuna rimanchikmi kaw imaynatataq votaranki, ñuqaqa alliyankinpu ruwaykurqani, mayqinman votaykus paymanchu paymanchu, paymi ganarurqa, paypaq votaykurqani nispakuna manam wakinñataq ninku ma ñuqaqa yanqa votoyta regalakuymanchu, puntariqman votachaykusaq chayllawanpas yanapachikunanpaq nispakuna riki. Entonces chayna votopiqa ima concienciama wawqillaykuna pallaykuna mana kanchu chay voto de confianza riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Rafael López Aliagamanta rimaspa yanqa payqa incluso kay dibujochapi allintam dibujaykamunku chay meme nisqantaqa umachanpi churaykamunku riki ispayta riki ispay montuyuchata riki ruwaykamusqaku yaqa sumaq rojo chaynaraq kachkan dibujasqachaqa y chiqapya riki chayqa riki imakunatataq a ver kay Aliaga rimarqa llaqta runamanta. Allinmi dólar subichun chaynapi chay Castilloman votaqninkuna chay llapa izquierdistakuna sufrinanpaq yachachunku sufriyta Castilloman votasqankurayku niq chaymantapas llapa ima wicharinanta munarqa chaynapi ñuqanchik sufrinanchikpaq. Chaynataq riki imatataq nirqa huk hukpi a ver imakuna chay chaymi mas kachkan. Claro, Lima potencia mundial kunankama ni completo. Tren, trentapas regalamuwachkanchikmi nispa, tanto tanto qullqitataq chay empresariokunaman aypukurun wawqillaykuna pallaykuna, regalopiqa ima aypukuyman kanqa rikaw. Aschallachiki kanman chay fletillanchiki chay pasajillan nisunchik chay encomiendata apachikuspa siempre cobrachasunkimi chayllan kan aschallachiki kunanqa mana yaqa kaytaqa a propósito regalo nispa rantikamusqaqa kay kachkan chaninkuna nispa riki nichkanku. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay Rafael López Aliagawan iskay punchawsi anchurikunqa retiro nisqanta ruraykunqa chaypis pinzakunqa sabananwan riki porque payqa sapallan riki mana churiyuq incluso kachkan huk na churinchakusqan cierto churinchu imayna burlachu imayna mana chayta yachanchikchu pero kaypi niwachkanchik riki kansi churin nispa chaywan tantanakunanpaqpas sapallanmi payqa. Parejayuq kaspami parejaywanraq tantanakurusaq ima niwanqaya parejay nispapas churiykunapas rikachkanmi paykuna ima niwanqachá nis chay tantanakuykuna kanman rikaw. Chayna wawqichallaykuna panichallaykuna mamallay mama imagen nisqataq churamusqanchikchu nallata churaykusqanchik rikaw. Bien, kaqay kay imágenes nisqanta riki churaykamusaq yapatawan ari kaymanta rimarurqanchikña warmi wañukusqanmanta. tayta congresistakunamanta gabinete Arana kunan kay Aliagamanta rimachkarqanchik. Qatiqnin rimari wawqillaykuna panichallaykuna qatiqnin rimari programanchik lluqsillachkanraqchu manachu. Cortakuchkanchusmi, se está cortando un poco este machay pasakuchkan. Bien, chaynata riki kay kay dictamen nisqanmanta ñuqamantaqa partiq allin kay kanman wawqillaykuna pallaykuna mana qullqi kananpaqchu ñuqa ñuqa pensamientoyta nisaykichik pero kaytaraq ñawinchaykusunchik. Kay congresopi dictamenta riki ruraykunku wawqillaykuna pallaykuna kay Banco de la Nación chay llapa quri qullqita chay mineros artesanalkunapata porque chayna chayqa mineros artesanal pero gobierno riki nin mineros ilegales nispa riki ilegales porque mana papelnin kasqanrayku pero en realidad riki puntamanta chayna llamkay karqa kay mineriapiqa riki mana riki kayqa chayllaraq rikuriqchu sino inkakunapa tiemponmanta haykapimanta chay hamukun riki inka este españolkuna chayaramuspa riki astawanña riki quri qullqinchiktaqa imatapas hinaña munakuykuspanku qipi qipita apakurqaku astakurqaku riki y kaypi kay kay nisunchik kay dictamen ñuqamantaq allin porque kay Banco de la Nación rantinman chay quri qullqita mana llapantachu sino huk porcentaje nisqanta riki imaynam ENACOpas rantin kukata chay convenio kan riki hina kikin ENACOlla riki rantikun kay campo lawkunapaq yunkapi rantispan nadachata riki huk porcentaje incluso kay mineros este formales nisunchik chay hatun grandes empresas compañías mineras paykunapas rantikunmanmi kay Banco de la Nacionman wawqillaykuna pallaykuna mana Banco de la Nacionllamanchu sino Banco Reservanchikmanpas rantikunmanmi imapaq chaynapi chay qullqi churarayakunanpaq riki chaywan mas qullqita ruwamunman mas kay soles nisqanta o mas dolarta rantinman hinaptin kanman suficiente qullqi aunque suficiente llumpay qullqi karuptinñataqmi llapa imakunapas wicharikuruntaq chaykunapas kantaq kay economía huk clasichataqya mana a veces piensanchik riki upa pensamientonchikpi qullqi kakunman tanto tanto hinaptin llapanchikpa qullqinchik kakunman hinaptinqa kay kaptinqa riki imasqa munasqanchikta rantiykuswanchik sichum qullqi llumpay rikurunman hinaptinqa llapa imakunas riki wicharikurunman riki wawqillaykuna porque llapa runa qullqisapa kaspan rantiptin tukurqariptin chay ruramuqkunañataq kaqay rantikuchkani ya kunanqa manaña un solñachu 2 solesñam nispa riki pero mana riki a veces rantinki a veces mana hinaptinqa munay mana munay rantikunaykipaq hinata riki un solmi karqa mejor 90 challapiña tukurachinaypaq nispakuna riki entonces chaykunapas servikunqa economía nisqan tumpa sasa entende kayna ñuqanchik chakra runapaqqa ñuqanchikqa a veces qullqita hayparuspaqa chayllaman costumbrakurunchik qullqi chaskiyllataña imaynata haykaynatapas qullqillaña chayamuchkachunqa aunque sea papata hina tarpuruptiypas qullqillaña ruruchkachunqa wakinqa riki bien huklaman pasarunchik pero kay economiamantama rimachkanchik. Kaypi ñuqamanta allin kay Banco de la Nación chay qullqi rantiynin simplemente chaypi qullqi churarayananpaq chaynapi chay reserva nisqan kananpaq. Pero kachkanmi oposición riki oposición kay kay dictamen número 8491 nisqan riki Comisión de Economía del Congreso chaypi. Pero kachkan oposición paykuna mana munanchu riki kay banco chay qullqi quri qullqi chay mineral qullqi qullqi rantinanta imanasqa porque piensanku riki huklaman rantikunanchikta baratiawasunchik mana chayllachu sino chayman lliw qullqi quri qullqi muntukurunqa hinaptinmi chay wakiq bancokunañataq nisunchik ya bancos BCP, Banco Interbank, Scotiabank, no sé ima bancokunanchik kachkanpas chaykunañataq riki todo chay papel qullqillawan kanqa kay bancoñataq chay quri qullqiyuq kanqa hinaptinmi kay banco llumpay atiysapa kakurunqa. Entonces mayqinta preferenchik preferenchik riki chay bancos extranjeros paykuna qullqinchikta manejananta rikaw. Entonces chayna chayqa pacha upunikuqkunaqa ñuqamantaqa upunikuchkan chay huknin bancoyuqkunaya principalmente BCP mama Keikoman chay qullqi waranqantin waranqantin hapichiq riki sapa campañapi rikaw. Paykuna oponikun kayna leykuna qispinanta wawqillaykuna pallaykuna mana munankuchu paykunaqa. Paykuna nin riki más bien chay leyta ñuqanchikpa ruwapuwaswanchik hinaptin ñuqanchik chay quri qullqita rantispanchik chay qullqisapa kakunanchikpaq nispa rikaw. Quri qullqiqa mana tukuq mana riki tikrakuq hayka watapipas imam kaqlla riki aw. Según historia humana nisqanta qawasunchik hinaptinqa punta abuelonchikmanta pacha hamun quri qullqi hasta kunankamapas hinalla chaninchasqa riki aw. Pero kay qullqi ruray ruray qullqiqa chaynataq kay papel qullqiqa tukuruqlla riki aw. Puntata ima qullqitaq karqa chay real nisqanku karqa riki aw chay Gran Bretaña qullqinku. Chaymanta recuerdamurqa sol de oro nisqan riki aw, sol de oro. Chaypas chinkarun riki, chaymanta recuerdamurqa inti, intipas chinkarun, chaymanta recuerdamun nuevo sol. Y chay nuevo solmantaq kunanqa sollaña riki aw. Entonces chayna kay papel qullqikunaqa huk lawkunapiqa astawan chinkarqarin, tikrarqarinku, tukuy riki pasakun kay papel qullqiwan, pero chay chiqap quri qullqiqa mana riki tukuq wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqamantaq allin kanman chaynapi kay mineros ilegales riqsisqanku ñuqamantaqa paykunaq mineros ilegales sino chaqa nichkanchik yapatawan son mineros artesanales. Kay qullqi Banco de la Nacionpi kananpaq reserva, más bien puntamanta piensaq kani. Diezmonta qunmanku chay llapa empresakuna impuesto impuestokuna pagananta diezmontaña qunmanku quripi qullqipi chaynapi taqikunman tanto tanto riki kay qullqi kakunman riki este kay chiqap qullqi riki wawqillaykuna pallaykuna mana chay papel qullqichu mana chay mana valeq mana serviq qullqichu aunque papel kaspapas sutinta churaykunku riki 100 soles 50 soles no servichikunchik riki chayna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymi ñuqapa idea wawqillaykuna pallaykuna ñuqamantaq allinmi rantinman chay hatun bancokunapas hatun bancokuna nichkan hatun empresas mineras-kunapas rantikunmanmi mana llapantachu sino huk partita riki. Pero kaytataq nichkanku manam allinqachu chayqa porque chaywanqa chay mineros ilegalkuna miki blanqueamiento nisqanta ruranqaku mana chayllachu sino chay lavado de activos nisqanta ruranqaku y chaykuna mana allinchu blanqueamientochu chayqa wawqillaykuna chayqa yanqa envidiam ñuqamantaq wawqillaykuna pallaykuna porque chay llamkayninkupa chaninta hurqusqankuta rantikamunqaku bancoman como cualquier trabajo pues papata riki tarpuruspa cosechanki chayta riki como papata rantikuchkaq hina pero papaqa mana churanapaq bancopiqa allinchu riki chay ratuchalla ismurunqa riki ratuchalla riki watamanpas chayanchuman quri qullqiñataq hawka hawka kakunqa riki. Entonces chay trabajonkupa chaninta apaykunqakuqa mana riki chay blanqueamientochu kanqaqa pero chay envidiosokunaman nisqaypi hina mana munankuchu kay Banco de la Nación chay qurita qullqita chay mineros artesanales nisqanmanta rantinanta. Kaypi nichkan riki kaqay kaypi incluso churaykamunku titulotapas ley presentan dictamen de ley para que Banco de la Nación lave 12 mil millones de oro informal y ilegal nis chaynampata riki tikranpa churaykamunku. Chay lavado de activosmi kanqa nispaña mana lavado de activoschu kanqaqa allinmi ñuqamantaqa rantinman wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chayñataq claro ñuqapa opinión nirika chayñataq kay leytapas hurquykamunkutaq kay llapa policías militares chay organización criminalkunaman yanapaqtas castiganqaku cadena perpetua nisqanta rika. Chay kachkan wawqillaykuna pallaykuna comisión justiciallapiraq kayqa manaraq aprobasqaraqchu ojalá kayta aprobaykunmanku hinaptin quizá manchakuspanku manañapas riki uyarichkaswanñachu policiam asaltante kasqa policiam suwa kasqa policiam wañuchiq kasqa policía chayna manaña riki chay rimaykunata uyarichkaswanchikñachu manchakuspanku policiakunapas riki huk iskay pakan pakanchallaña kanmanku riki kunanqa Punopim hasta comisaría completo batallón completo chaqay chay los ternas los ternas de Puno huk chay destacamento completo chayqa suwakusqaku qullqita, asaltasqaku. Igual comisariapipas llapan chay comisariapi llamkaqkuna suwakusqaku qullqita. Entonces mana valinchu wawqi. Kaqay kay qayninpalla uyarichkarqanchik kay Iscuchacapi, chaypipas igual chay suwakuna asaltasqa kay carreterakunapi, kay Huancayuman riq carreterakunapi, nas chay comisariapi paykunaqa samapakusqaku, comisaria kasqa paykunapaqqa hotelnin samapakunan. Claro, como comisariaman riki apanku policiakuna tukuy rikchaq suwakunata, chay apamusqankuchiki nispa rapa runa engañananpaq riki, pero runaqa suwakunata rikuspapas ya chaychiki nispa piensaykun, manaña riki huktachu piensan riki. Entonces kay proyecto leykuna wakiqkuna chay allin allin niqya, pero wakiq proyecto leykunañataqmi yanqakunata riki ruwamunku yanqa mana umayuqkuna hinaña. Chayñataq kay empresa aeropuertoman riq wawqillaykuna payku Aero Directo, chay empresa riki seguramente concesionman churaykurqaku empresata, chayna ruterokunata, Limapi ruterokunata, y ganaruspan riki chay carruchanta pintachaykachirqa, hinas kunanqa purikuchkan Limapi como cualquier rutero hinaña, baja baja, sube sube, baja baja, sube sube nispaña. Manas chayna purinanpaqchu kasqaqa, sino queqa aeropuertomanta hurquspan chay hawapi llapa chay pasajerokunata churaykunanpi, chay hawapi kaqkunata huñuruspan aeropuerto ukuman apaykunanpaqsi. Pero kunanqa sapa esquina sube sube, baja baja, sube sube, baja baja nispa ruwakuchkanku. Pero mana chaychu kay problema wawqillaykuna pallaykuna kay empresa Aerodirectopa astawanqa 45 mil soles nisqantas debikunku chay papelitasqas kakunku chay carrokuna wawqillaykuna pallaykuna. Imamanta papelitarachikunku yachasqanchik hina imakunamanta papelitakunku chay pukachata pasaron o ima chay imapas kachkanriki chay carroyuqkunapaq chayna mana allin rurasqankupi wawqillaykuna pallaykuna kay huknin carro chullalla carro chay Aerodirectoman perteneceq chaqay debikusqa 27 mil soles, huknin qhipan qatiq debikusqa 21 mil soles, ¿no? Y chayta debikun chay ATU nisqanman, imaynanpi kay 27 mil, 21 mil soles chay multasqa, porque sapa vez policía riki detienen carrota, a ver, sus documentos nispa riki, tinriki documentokunata mañaykun, a ver, SOAT, revisión, llapi natinsi chaypi tarisqa chay choferkuna mana licencia conducirniyuqkuna apakachasqaku chay carrokunata. Entonces policiakunaqa ya no tienes documento completo ya multa, multa papelitayku, ñataq papelitayku, papelitayku y chayna carrokuna kunan llamkachkan kay Aerodirecto nisqanpi kunan chiki kay aeropuertopi chay LAP nisqan riki kaykunata qhawarinan kay denunciakunata hinaspan quizás huk empresataña contrataykunman o chay empresata hina como quizás kachkanña convenio hinaptinqa kayna carrokunata anchuriykachinmanku hinaspa riki chay allin carrokunata churaykunmanku riki mana papelitayuqkunata porque ima pasakunqa porque quizás policía riki interveninqa chay carrokunata kunan kayta yacharuspaqa astawan interveninqaku riki hinaptinqa atrasanqa pasajerokunata riki porque kay carropi puriqkunaqa riki apurao purikuqkuna riki viajaqkuna viajerokunam riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kaqaya riki kay Wiraquchatapas Gianfranco Martín Torres Navarro payta riki hapirullanku watucharullanku paymi riki tayta Castillo ganaruptin riki callekunapi Limapi chay huk grupo imam resistencia nisqanchu karqa chaywan riki chaqrukuykuspan riki protestata ruwarqaku hinaspa tukuy chaqwata rurarqaku riki y kunan chaqaya chay wiraquchata hapirunku chay Fujimoristata y imam kasqa pay kasqa wawqillaykuna pallaykuna runa wañuchiq wañurachisqa 23 runakunata wawqillaykuna pallaykuna Entonces, ahí está pues, chaymi ninchik kay programapiqa kay fujimorismo nisqan kay estado nisqanpuni kay delincuentes, kay terroristas chaykunataqa rikurichimun y paykunam uywakun, paykunam waqaychan nispa. Como kay resistencia kaspan rika, porque Alberto, mejor dicho, Pedro Castillo presidente kaptillanmi paykuna callekunapi qaparkacharqaku rika protestakuna ruwaspa, kunan chay resistencia ni protestatapas ruwankuñachu Boluartepaq. Kunanqa imapiñam ocupakuchkanku runa wañuchiypi, suwakuypi, porque chay trabajo chinkarunña riki, manaña kanñachu. Entonces pitaq a ver contratarqa chay resistenciata, manachu contratarqa kay Rafael López Aliaga, kay Keiko Fujimori, kay chay partidunkutakama? Entonces ya kaypi claro y claro y kachkan wawqillaykuna pallaykuna, pero payllachiki, pero paymiki chay jefe kara rika, y kachkan pay hatiqninkunapa riki, y chaypi involucrasqakuna wawqillaykuna pallaykuna. Y payta hapirunku porque pasta básica y cocaína nisqantaña riki, como manaña riki pagankuñachu porque chaypiqa chay protestata sapa punchaw ruwasqankumanta riki sueldochata hina cobrachakuqku rika, chaywan riki kawsaqku y kunan manaña chay kanñachu protesta ni yuyankuñachu riki chay contrataqninkunapas pagayta, mejor riki delincuenciamanña dedicakunku wawqillaykuna pallaykuna, hina chay oficionkuman rika. Chayna kachkan kay asunto wawqichallay panichallay rimari kay programallanchikpi. Anchayñataq riki kay sabadutaña rimarichkasunchu wawqillaykuna pallaykuna kay noticias internacionales nisqanpi. Achka willakuykuna kachkan wawqichallay panichay, achka willakuykuna kachkan kay sabadopaq. Pero principalmente kayta manaraq ganaruwachkaptinchik Estados Unidosmi huk guerrata kaq huk guerrata sapaq guerrataña rikurichiyta munachkan. Maypi kay Irán nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Ña kay Estados Unidos, gobierno de Estados Unidos ña parlaron ña kay Netanyahu chay chay Israelpi kamachikuqwan, mana payllawanchu, sino ña ariki kay seguridad Estado nisqanpipas huñunakuruspa parlaronkuña, hinaspa comunicadota chaqchuykun riki kay Iranpi kay estadounidenses runakunata chaynataq huklaw llaqtayuq europeo runakunapaqpas. Ima nispa? Chay Iranmanta ripukuychik nispa rika, chayta mistirimaypi ninchik rika. Estados Unidos dio comunicado para retiro de sus conciudadanos nispa rika, chayna mistirimaypi. Y quechuapi niswanchik Estados Unidos que willakuyta chayarachin llaqta masiykuna, Estados Unidos masillaykuna, chay Iranmanta ripukamuychik, pasakamuychik, mana chayqa sasachakuypim tarikuruwaqchik nispa ña comunicado chayaykachin. Hinaptinsi kay Iranmanta chay embajadorkunata lliw anchurichichkanku. Kamas kunan ña ripukuchkankuña, incluso embajadores de Alemania, España, Francia, paykunapapas chay comunicadota leeruspan, bueno, como Estados Unidos retirachkan, ñuqanchikpas anchurichimusunchik, yanqañata imapas hayk'aspas pasarunman nispa, chaypis riki nichkanku qallaykunqam chay guerra nuclear nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay Iranpi, porque Estados Unidos acusachkan kay Iranta, chaypim fabricachkanku chay armas nucleares nisqankunata, mejor manaraq respirachichkaptinku lliw ganapawasunchik nispa. Chay Iranpi kan petróleo wawqillaykuna pallaykuna rikaw, chayta mana rantikunanpaqmi riki invadiyta munachkanku, pero fabricaytaqa fabricankusa chay armas nucleares nisqankunatapas, ¿no? Entonces chayna pasakuchkan, cualquier momentos guerra qallaykunman kay Iranpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta masta ampliachkasunchik kay hamuq sábado punchawta, chaynta riki avionetapas wichiykusqa Indiapi, chaymantapas rimarqanchikña, manachu kay Perupipas asli riki avionetawan pawachkaspa wichiykusqa hinaspa chinkarusqa, avionetan tuqyarusqa paqwaychata. Y mana chayllachu, desde Ashley chinkarusqanmanta achka hawaqpiñam avionkuna lliw wichiykarin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykunatapas ampliachkasunchik kay sábado punchaw. Entonces kay iskay willakuyta riki chaykachimullaykichik, anki kachkan riki Colombiamantapas willakuykuna, sasachakuykuna kachkan, Colombiapipas igual guerra qallariyta munachkan. Estados Unidos como manaña riki Ucraniata yanapanñachu, chay qullqicha kachkan, chaywan riki huk lawkunapiña guerrata rikurichiyta munachkan riki. Porque Irantaq imaynanpi, porque petróleo kachkan, chay petróleorayku, porque Estados Unidos riki manaña petróleota atichkanñachu rurayta riki, mejor huklawmantaña suwakuyta munachkanku riki Venezuelata riki invadiyta munarqaku kuti kutirispa sancionkunawan tukuywan hinaspa petroleon suwakunankupaq mana atinchu Venezuelatapas riki y chayna riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kay willakuykuna riki kachkanja wawqillaykuna pallaykuna kay sábado punchawta ampliaykuchkasunchik suma sumaqta riki yachasqanchik hina sabadonpim kay noticias internacionales nisqankunaqa avance informativo nisqallanta riki sábado punchawpi rimananchikpaq mana chaykunallachu kachkan uf mas kachkan willakuykunaqa wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay yachasqanchik hina wawqichallay panchallay kay Congreso de la República aprobaykaramun kay policiakuna militarkuna chaytapas haynapuni rimarqanchikña pero kaq repetichkanchik kay policiakuna militarkuna chay 2000 1980 2000 watapi wañuchiqkuna chay inmunidad nisqanniyuq kanankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspa kachaykunankupaq riki yanqañam carcelpi riki kachkanku nispa y justamente Marta Moyano kaymanta rimarispa nin aunque sea Abimael Guzmantapas kachaykachinanchikmi porque una unay juicioqa manam valenchu chayqa chiqapuni riki wawqillaykuna pero pitaq pero huchayuq kay una unay kay juicio kananpaq kay estado punimiki porque estadopa contranpim kay juiciokuna kachkan riki hinaspamiki estado riki estado makinpi riki chay fiscalkuna estado makinpi riki juezkuna y estado riki paykuna hinaspamiki kay Perú suyuta ama enjuiciarunankupaq riki paykuna sayaypaq sayachin qipanchaypaq qipanchan atrasaypaq atrasan hinaptin riki chay investigacionkuna 30 wataña 20 wataña chaynakunaña pasarqarin riki aw y llumpay largos a ver proceso wawqillaykuna paykuna hayka watataq pero mana miki kamas chayllachu chay wañuchisqanku punchawllamantachu chay proceso judicialnin qallaykurqa sino chay según denunciakuna kasqanmi hina miki hayninpa watakunallapiña riki aw Toledopa tiemponpi Ollantapa tiemponpi entonces incluso wakiqkunaqa ni qallaychkanparachu juiciokunaqa solamente chay investigación investigación chayllapiraq kakuchkan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces a ver kay fujimoristakuna justo ñaqa rimasqayta a ver kaypipas cumplichkan riki aw pay defendichkan incluso hasta Abimael Guzmantapas Abimael Guzmanpas manam chayna ruwaq kanmanchu procesopiqa hasta paypas derechoyuqmi apuraman procesasqa kaspa kay carcelmanta lluqsichakunanpaq porque imapaq chay porque apuraman procesarunqaku hinaptinqa riki ya sentencianqaña riki 15 20 wata uchku wasipi tiyananpaq hinaptinqa chayraq tiyanqa riki chaykamaqa ya machuchakuna payachakunañataq machuchakunaña mana payachakuna kanchu machuchakunañataq chay llapa militarkunapas ña 30 wataña pasaron chay wañuchikuykunamanta riki y chayna chayna kachkan y kay Arana justamente kay congresoman rispa imaninta justo kaykunamanta rimaspa pay riki nin huk comisiontam ruwaykusunchik hinaptinmi chay comisión qawarinqa kay pacto interamericano nisqanmanta anchurikunanchikpaq chaymanta retirakusunchik hinaptinqa manaña riki procesokuna riki kanqañachu kay runanchikkunapaq nispa riki salvayta munachkanku kay llapa militarkunata riki wawqillaykuna pallaykuna justamente chay proyecto riki chay tayta napa riki chay Montoyapa wawqillaykuna pallaykuna Montoyapa chaynataq chay huknin congresistapa riki y paykuna chay policiakuna hina policiakunapaq militarkuna masinkunapaq porque marinkuna policiakuna y principalmente marines y policías chayñataq riki kay militarkuna paykunam riki kachkan denunciasqa riki jefekuna más que nada jefekuna más que nada chaymantan kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw kay Limapi kay Comisión de Derechos Humanos coordinadora mana comisión coordinadora de Derechos Humanos chaypim panichanchik Tania Pariona riki umalliykuchkan justo paykuna riki wawqichallay panichallay ruraykurqaku huk rimariyta wawqillaykuna pallaykuna chay sutin riki mistipi conferencia de prensa nisqan riki Chaytam ruwaykullarqaku kunan punchaw justo chaymanta rimarispanku y chaypaq riki quizás uyariykusunchikpas hasta rika y kaywan riki tukupasunchik kay programanchikta, pero kachkan achkacha kaymanta rimarinanchikpaq. A ver, uyarisunchik. Kaynam karqa chay famoso conferencia prensa riki kunan punchaw y kay qawachkanchik kaypi paykunam representantes de diversas organizaciones, wawqillaykuna, manam chulla organizacionllamantachu. Hukninmi kachkan Caso Cantuta, hukninmi kachkan desaparecidos, hukninmi kachkan Caso Frontón, hukmi kachkan Caso Canta, Caso Cayara, en fin, un montón de casos Cabitos, hay kay Huamangapas, caso Cabito, achkallay casokuna, chaymi cada uno representachkanku riki diversas organizaciones nisqanta riki wawqillaykuna panillaykuna. Sapakamam huk organizacionta representachkan, manam chullalla organizacionmantachu, pero kay sapa organizacionmanta representaqkunam riki ruraykunku huk hatun institucionta. Chaypam sutin riki Coordinadora Nacional de Derechos Humanos nisqan riki, y chayta riki nisqaypi hina kay mama Tania Pariona riki umallichkan chay hatun coordinadorata, pay coordinan riki llapallan wakiq institucionkunawanpas, a veces kayna estado riki waqachin achkanpi runakunata, hinaptinqa riki chay llapankumanta defendinakunankupaq, mana cada uno riki pasakachakunankupaq o munasqankuta ruranankupaq siempre kan coordinación riki wawqillaykuna panillaykuna. Incluso kay coordinadoraman chay qullqita IDL rakichaykusqa, chaymantapas kachkarqa denunciakuna riki. Bien, mejor uyariykusunchik kaynata riki hatun conferenciata ruraykurqaku, yaqa huk hora partinta ruwarqaku chay conferenciata, cada uno rimarqaku, pero uyariykusunchik importante kaqkunata qallariyninta y chayñataq riki APRODEPA rimarisqanta y chayñataq wakiqkunata riki. Hola. Muy buenos días con todos y con todas. Agradecemos la presencia de la prensa el día de hoy. Esta es una conferencia convocada de manera urgente y con una preocupación respecto a lo que ha aprobado el Congreso de la República en primera votación. Nos referimos al proyecto de ley que concede amnistía a miembros de las Fuerzas Armadas, miembros policiales y a miembros de los comités de autodefensa que hayan cometido actos durante el conflicto armado interno, claramente graves violaciones a los derechos humanos, y también otorga amnistía humanitaria a los que tengan 70 años y que tengan, digamos, que vengan cumpliendo ya sentencia. Esta medida ha generado una preocupación por sus implicancias en el acceso a la justicia de miles de víctimas y sus familias, y justamente hoy nos encontramos con familiares de diversos casos que han caminado por décadas para acceder a la justicia, para lograr una sentencia firme en muchos de estos, una sentencia que condena, que sanciona, y en otros que están en instancia de la Corte Suprema, otros caminando hacia esa justicia anhelada por años, años no solo de insistencia, sino de dolor y de sufrimiento, hermanos y hermanas que procedemos de comunidades rurales, comunidades impactadas por el conflicto armado interno, que nunca renunciamos a la justicia y todo lo contrario, nos levantamos en una voz colectiva desde la parte andina, costa norte del país, para decirle no a la impunidad. Con esta medida legal no hacen sino golpear esa memoria y la dignidad de los pueblos, de hombres y mujeres, incluyendo niños y niñas que sufrieron atrocidades y violaciones a sus derechos humanos. Con la promulgación de esta norma quedarían afectados por lo menos 156 casos con sentencia firme y más de 600 procesos en trámite, lo que supondría un retroceso sin precedentes en los avances logrados en materia de justicia en el Perú. Creo que en América Latina, Perú es el que hoy lidera con medidas legales que allanan la impunidad, conducen hacia políticas de olvido, y por supuesto esto es altamente lesivo y dañino para nuestra democracia, para la justicia, que de por sí cuesta mucho conseguir en nuestro país. Entre los casos emblemáticos que podríamos mencionar y que estos serían archivados, anulados, perdonados, diríamos, a partir de esta ley, serían las violaciones sexuales sistemáticas en Manta y Vilca, en Huancavelica, donde mujeres campesinas fueron violentadas por miembros del ejército entre el año 1984 y 1993. El juicio contra 33 oficiales de la Marina por la masacre en el Frontón en el año 1986. La matanza de Cayara, mi pueblo, en 1988, en la que se condenaron a miembros del ejército por asesinar a más de 30 hermanos y hermanas de Cayara. Y así tendríamos la lista larga para mencionar, porque no son pocos, son muchas familias, muchos de los casos a quienes nos ha costado lograr la justicia, en algunos casos una justicia media y en otras una justicia, diríamos, camino a reparar dignamente a las víctimas. Las organizaciones de derechos humanos condenamos esta medida legislativa porque representa una forma de impunidad totalmente contraria al derecho internacional y, por supuesto, ya sentencias como las que ha emitido la Corte Interamericana de Derechos Humanos se han expresado respecto a las amnistías y no aplicaría para las argumentaciones ni los casos por los cuales esta ley de amnistía el Congreso ha aprobado, porque estamos hablando de graves violaciones a los derechos humanos. En el caso Barrios Altos, ya la Corte Interamericana en su sentencia ha señalado que no procedería una amnistía en esta, digamos, naturaleza y la forma como han ocurrido estos hechos en nuestro país. Y queremos dejar en claro y señalar que no se trata, digamos, de una amnistía para quienes lucharon contra el terrorismo en sí mismo, porque las víctimas son civiles, las víctimas son comunidades campesinas, ciudadanos. Esa lucha contrasubversiva que se dice ha más bien generado una serie de violaciones a los derechos humanos y no se puede de ninguna manera justificar, mucho menos aceptar que, digamos, en este rol que se les asignó a quienes deberían proteger, asegurar a las víctimas una mejor garantía de sus derechos, sean los primeros en haber violentado. Y bueno, dicho eso, yo quiero en todo caso darles la palabra a quienes tienen la titularidad de estos derechos, a quienes han luchado por largos años y que hoy también tienen que decirle a estos congresistas a quienes han dado su voto a favor de una medida que tiene una implicancia, por supuesto, en el deterioro de las bases mínimas del Estado de Derecho en nuestro país. Vamos a empezar por el caso Ajomarca, nuestra hermana Teófila Ochoa, quien también va a expresarse. Primeramente, muy buenos días todos en general, y también nosotros, el caso Ajomarca, tantos años, son 40 años que vamos a cumplir el 14 de agosto de 1985, que pasó tan indignante tragedia, ¿no?, en nuestro pueblo. Hemos perdido más de 70 personas, hombres y niños, de 24 niños, hemos perdido mujeres, hombres. Y es nuestra, lamentablemente, este que está pasando, me duele como ayacuchana, como peruana, que los congresistas están poniendo esas leyes que a los asesinos, a los que han violado, a los que están totalmente, han quemado, han matado a nuestros seres queridos, nuestros familiares, que hoy están queriendo que sean libres, no podemos permitir. No sé, que se ponga en el corazón, no, como nosotros, que éramos en ese tiempo niñas y niños, cuántos niños, cuántas mujeres hemos quedado huérfanos y estamos ahora llorando, pidiendo la justicia, caminando 40 años, sin estudios, sin nada. Entonces, es terriblemente que nos duele, me duele, mi pueblo está llorando, todos, yo sé que todas las comunidades, tanto Ayacucho, Huancavelica, todos sitios están sufriendo. Arí, kaynata riki chay conferencia de prensa nisqanta riki ruraykullarqaku desde Coordinadora Nacional de Derechos Humanos nisqanmanta riki wawqillaykuna panichallaykuna kaypi rimarirqaku sapa institucionmanta sapa organizacionmanta riki representantekuna riki wawqillaykuna pallaykuna chaynapi riki ikunkuta uyarichikunankupaq riki porque mana kayqa riki allinchu incluso kay Ayacuchomanta vía este Zoom kay conferenciapi participaykurqaku. A ver, uyarikusunchik kay Ayacuchomanta imaynata participasqankuta. Indignación ni preocupación en el momento es que cómo es posible, ¿no?, que los congresistas hayan aprobado leyes antijusticias, ¿no? Nosotros, como dijo la compañera Juana Carrión hace 40 años, en caso Cayara, hace 36 años, seguimos luchando, seguimos buscando a nuestros seres queridos. Y cuando los culpables por fin de repente son sentenciados a pagar esa condena por sus delitos, por esos hechos que han cometido, les va a dar una amnistía. Dios, ¿dónde estamos? ¿En qué país nos encontramos? ¿Esto es Perú? A mí no me parece. Y sí, estoy tan segura de que muchos, muchos familiares, como el caso nuestro, estarán de acuerdo conmigo, con mi pronunciamiento, porque no solamente se trata de una parte de la población. A nivel nacional han sido afectados tanto por el terrorismo, tanto por los militares, ¿no? En caso nuestro de repente ha sido por los militares, porque han cometido pues lesa humanidad. Entonces, ¿dónde quedó de repente el castigo o cómo lo pagan, no? O sea, en este caso ya no hay justicia en Perú. Chaynata kay Ayacuchomantapas participaykurqaku wawqillaykuna pallaykuna, principalmente kay Asociación de Familiares Desaparecidos Secuestrados chay ANFASEP nisqan riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Ahí kaypi sapakama riki diversas organizaciones, tanto civiles, chaynata riki instituciones participaykurqaku kay hatun conferencia nisqanpi, hinaspa riki siminkuta uyarichikurqaku wawqillaykuna pallaykuna, porque qayna punchaw aprobaykurqaku kay kamachikuyta, hinaspa riki yanqacharqaku riki wawqillaykuna pallaykuna riki kay proceso judicial nisqanta. Chaynata uyarikusunchiktaq kay partita riki mana llapanta qatisunchu uyarikuyta, pero kaypi kachkan de APRODE riki mama Gloria Cano, doctora, abogada, pay riki una unay wataña llamkan kay APRODE nisqanmanta, kay APRODE riki punta organización kay sasachakuykuna timpupi riki rikurirqa hinaspa defenderqa llaqta masinchikkunata. Chaynaqa a ver kunallan pasikaykullanqa chay uyariykunanchikpaq y chaymanta riki mientras pasikaykunankama kay tayta Montoya riki kay leyta riki puntaman tanqarqa riki aw y chaynallataq riki incluso kaypi ña Asociación de Periodistas rimarinña wawqillaykuna pallaykuna ima nispa kaypiqa periodistakunatapas wañuchirqakum, policiakuna wañuchirqaku periodistakunata y kunanqa manachu chay periodistakuna wañuchisqanmanta chay policiakuna paganqaku nispa chaytapas rimarichkanña desde kay prensa partimanta wawqillaykuna Asociación Nacional de Periodistas ANP paykuna riki aw. Entonces paykunapas kaq Asociación Nacional Periodistas nisqanpas rimarichkan porque kay Ayacuchopi riki caso Jaime Ayala, caso Uchurajay chayna kachkan kasuskuna riki wawqillaykuna pallaykuna uyarikusunchik doctora Gloria Cano. Primero, mi solidaridad con cada una de las familiares que están siendo afectadas por esta ley que ha sido aprobada en primera votación el día de ayer, en la noche. Pero también expresarles una alerta, o sea, la situación que se viene es una situación grave, es un retroceso grande. Ya en el año 95 Alberto Fujimori dio una primera ley de amnistía. Fueron largos años de lucha, como lo han señalado los propios familiares aquí, para poder derrotar esa ley de amnistía y llevar el caso ante la Corte Interamericana de Derechos Humanos. En el 2001 la Corte Interamericana se pronunció y emitió una sentencia señalando que los estados no pueden emitir leyes de amnistía en casos de graves violaciones a los derechos humanos y por lo tanto no tendrían efectos jurídicos. Y es a partir de ahí que se reabren muchos de los casos de estas violaciones a los derechos humanos y se inician las investigaciones. Investigaciones que fueron obstaculizadas por los propios ejércitos, por el propio Ministerio de Defensa. Hay casos que han estado siendo obstaculizados en forma constante y por eso no han avanzado. La falta de presupuesto al Ministerio Público, la falta de presupuesto también al Poder Judicial para tener más salas de procesos, ¿no? Más salas que pudieran hacerse cargo de los enjuiciamientos. Siempre hemos venido señalando todas estas falencias y sin embargo lo que ahora pretenden hacer es una nueva ley de amnistía y un nuevo retiro de la Corte Interamericana. Sin embargo, como se ocurrió en el año 95, también hubo en ese momento una jueza que señaló con claridad que esa ley no se podía aplicar por contravenir las obligaciones internacionales del Estado. Hoy no estamos en el 95, estamos en el 2025 y ya no solamente hay una sola Antonia Saquicuray, hay muchos jueces que están comprometidos, que están señalando efectivamente que antes que la ley están también las obligaciones internacionales del Estado. Hay sentencias del Tribunal Constitucional que señala que las leyes de amnistía no pueden darse en el país. Hay sentencias de la Corte Interamericana y hay jurisprudencia interna incluso de la Corte Suprema. Entonces, creemos y confiamos que los jueces y los fiscales no van a aplicar esta ley, que esta ley no va a poder tener efectos jurídicos precisamente porque contraviene las obligaciones del Estado. Y por eso el interés ahora del ministro de Justicia de pretender salirse del sistema interamericano. Oh, qué paradoja, acaban de presentar, están presentando a una persona, a un colombiano, como candidato a la Comisión Interamericana de Derechos Humanos y pretende salir, pretende que el Estado peruano salga del sistema interamericano. Han presentado y han hecho todo lo posible para que salga un juez peruano ante la Corte Interamericana de Derechos Humanos y ahora pretenden salirse del sistema. Este es un Estado, este es un gobierno, un Estado que están luchando junto con el Congreso por la criminalidad organizada. Ya hemos sido testigos cómo han presentado leyes, se han aprobado leyes que favorecen a la criminalidad y ahora presentan una ley de amnistía precisamente para favorecer a crímenes, a criminales contra los derechos humanos, a crímenes como la violación, como la tortura, como la desaparición. Pretenden salvaguardar a Mori Orson, a Valdivia Dueñas, ¿no? A Montesinos. El próximo en salir también puede ser Martín Rivas, que el otro año cumple 70 años. También a el señor Urresti. Esta ley tiene nombres, tiene nombres de esos grandes generales que dieron las órdenes precisamente para la matanza, para la matanza de Cayara, de Ajomarca, de Putis, para todo lo que hicieron en el cuartel Los Cabitos. Esta ley tiene estos nombres y nosotros no lo vamos a permitir. Vamos a continuar junto con los familiares luchando, pidiendo la inaplicación de esta ley. Arí kaynata riki Gloria Cano, doctora, riki rimarikurqa, hay diferentes instituciones pas rimarikurqakuyá, wawqillaykuna pallaykuna, pero kaykamalla riki mastaña pasaykullanchik kay programanchikta, pero ña justo rimarichkarqanchik riki kay Asociación Nacional de Periodistas nisqanmantapas kay pronunciamientonkuta chaykachimunkuña, chay riki hatun organización a nivel periodismo riki ANP nisqan riki una unayña kay asociación funcionan, y paypas kay congresista Montoyapa chay ley de amnistía tanqasqanqa manam allinchu porque policiakuna, Fuerzas Armadas nisqankunam wañuchirqaku periodistakunatapas chay conflicto armado nisqanpiqa, caso de Hugo Bustillos, riki kay Huantapi riki pay periodista riki como periodista kaspa riki maskakacharqa tukuy willakuykunata como joven chaypiqa riki chayllaraq riki kallpayuq wañuysi kaypi karun mutuchan mutuchansi kasqa chaywansi pasaq riki apurawchallaman Limaman a ver fotota tomaramusaq chaykunata riki mandaq Limaman, Limapi riki karqataq riki kayna prensa nacional nisqanpi riki como este riki kayna willachiq yanapaqnin riki y chay riki apachiq riki hinaptin Limapiñataq chaykunata publicaqku y kay wiraquchaqa qachachawachkanchikmi llamkayninchikta wañurachisunchik nispa riki chay chayna willakaykamuy karqa riki karunsi wañuchikuy waka Aucayacupi nin chayman kallpachallachkaptin riki chay suyaruspanku wañurachisqaku wawqillaykuna pallaykuna chinkarachiraku kay tayta Hugo Bustíos nisqanta y chayna kachkan kay tayta Daniel Urresti pay riki culpable kunan uchku wasipi tiyachkan y paykuna lluqsikamunqa kay ley de amnistía qispiruptinqa. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna pero manaña kanñachu tiempo ña pasarunchikña llumpaytaña pero gracias uyarillawasqaykichikmanta ripukullani pasakullani paqariñachiki más willakuykunata qipiriykuspa riki chaykamullachkasaq.